Caan ṭha kan pe ṭhan tu kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan nu le um lo cu kan riangvai ngaingai. Si ko hmanh seh law Bawipa nih a kan umpi. Kan nu le ca zong ah thla kan cam hna lai. Tlawmpal ah kei le David he ECBC ah kan va kal ṭhan te lai i nan kan ruahthiamnak lai hika hmun in ka vun in sawm hna. I Pathian a ṭha tuk hringhran zarhfa te Bawipa nih kan Khrihfabu a kan dawt i thluachuahnak lam tampi in a kan pek. I tuzingka zong ah khan Burmese service ah minung pali member thar hika hmun ah la dingin thawng thanhnak an kan tuai hmaizarh hi kan senior nih thlacamnak a tuahpiak hna lai. Hi pakhat hi cu home cell zan lei zarhpini zan fate Burmese service nih kan ngeihmi home cell ah aa tel zungzalmi a si natein member a la kho lo i tu hi member lak a duhmi si. Pakhat cu kanmah Sunday school ah hin tel a duh ngaimi Sunday school lei i Pathian nih rian a ka fialmi a si tiah aa ruahmi Kachin nu a si. A dang hi Karen an si. Cucu hmaizarh ah member thar pali Bawipa nih a kan pek si cun thlacamnak zong kha kan ngei te lai. Zei a si zong ah BBC hi a lamkip in Bawipa nih hman a kan duh, thluachuah a kan pek, rian a kan khinh a kan khinh thluahmah mi a si caah kan dihlak te hmunkhat te ah Pathian rian ṭuanṭi ding hika hmun ka vun in sawm hna. Cun caan sau nawnpi ka hin ṭhaṭha le an pa ka hmuh lonak hna an sau ngaingai i tuzingka kha ka vun ton hna tikah anmah lawng an si ti lo i Harvey nih a rak zulh ve cang hna i tu cu pathum an si cang i Bawipa ṭha tuk hringhran dam tein hmaithla he an i zoh i dam tein Harvey zong hika chungtel Khrihfabu he kan i ton khawhnak ding caah thla kan campiak hna lai ti kha lawmhnak bia thluachuah vun rel ka duhmi a si. Pathian bia chungah kan lut colh hna lai. Hebru dal 11 caang nga in caang ruk kha nihin ah zohṭi dingin ka vun in sawm ṭhan hna. Zarh 40nak kan phan cang. Hebru dal 11 caang nga caang ruk kha kan dihlak te hmunkhat a relṭi dingin ka vun in sawm hna. One, two, three. Enok kha thi loin Pathian sinah a kaitertu cu zumhnak a si. Pathian nih a lak caah khan ahohmanh nih an hmu ti lo. Cathiang nih a chimmi cu Enok nih khan van i a kai hlan ah Pathian lung kha a ton ti a si. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha a zumh awk a herh. Kan dihlak ca Bawipa nih tlaw kan cuahpiak seh. Siseh, nihin cu Hebru cakuat ṭial nih hin a pahnihnak ah biapi taktak i a chiahmi hero kan ti lai cu te, zumhnak lei ah bochan awk a tlak taktak mi pa Enok tuanbia khan zumhnak kha hrilhfiah a vun tuah ṭhanmi a si. Enok kong hi Bible ca chungah tampi a um lem lo, kan hmu lem lo. Next slide ah khan zaangfah ten. Pakhatnak kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Judas chungah khan Judas a ngan pakhat a hme 14 chungah khan cun Adam thok in vun rel i paruknak a simi Enok a ti. Paruknak a simi Enok nih khan ti kan hmuh caah Enok hi Adam i a fa a fa chin tiah vun rel tikah khan a paruknak kha Adam a fale i a paruknak kha a fa fa chin fa chin i a paruknak kha Enok a si ti kha fiang tein Bible nih a kan hmuhsakmi a si. Cun pahnihnak ah Genesis a ngan panga a hme 18 in 21 chungah khan Enok kong a um ṭhan. Mah ah khan cun zeitindah a ṭial ṭhan ti si ahcun Enok a pa cu Jared a si a ti. Enok a pa min ṭha tein record a tuah. Enok cu kum 65 a si ah fapa Methuselah a ngeih e a ti. Methuselah, Enok le fapa Methuselah cu vawlei cungah chan sau bik, kum sau bik a nungmi pa kha a si. Kan dihlak kan theihmi mu. Cucu Bible nih Enok he pehtlai in a personal a sining kong te kha a vun langhtermi kha a si. Cun hika hin hmanthlak ṭha taktak Enok nunnak in record a tuahmi cu Genesis a ngan panga 23 in 24 nak te kha si. Enok cu a nun chung dihlak te, a nun chung vialte kha Pathian he tlongleng ṭi in a nung e ti. Cu hnuah kum 365 a si ah Pathian nih a lak a ti. Bawipa he a nun chung vialte Pathian he an umṭi, an tlonglengṭi, an i pehtlai ṭi peng an i pehtlai peng caah Bawipa nih a nunnak kha a nung bakin a lak ti kha Baibal nih record a tuahmi a si. Baibal chungah a nung lakmi hi pahnih an um i Enok le pakhat kha ho dah si kha? Ho? Elijah te? Okay, kha. Bible chung a nung lakmi pahnih an um kha. Asi ahcun Enok tuanbia kha Bible chung te kan zoh hlan ah amah Judah mi pawl nih an ngeimi tuanbia te pakhat um rihmi cu zeidah si ti si ahcun Enok hi vawlei cung thil ṭhit thiam hmasa bik a si ee an ti. Cun Enok cu catial thiam hmasa bik a si an ti. Cun keden ser thiam hmasa bik a si an ti. Enok hi inventor maw ke thil thar a kawltu a chuahtu hmasa bik si dawh ngai khi si a vei Judah tuanbia chungah cun. Cun Enok nih hin voikhat cu thihnak vanmi kha bia a hal hna, pathum a hal hna ti si. Cucu a pathum tein an tuahpiak. A pakhatnak a halmi cu zeidah si ti si ahcun mithi thihnak nawl a ngeitu vanmi sinah a halmi cu kha pakhatnak hal kan duhmi cu atu thi ning law ti, thi ning law zeidah a lawh ti, thihnak hi zeidah a lawh ti hi hngalh ka duh, theih ka duh ko. Cun thi ning law vun nung ṭhan ning, mah te cu ka tuahpiak ko ti hna a si ko an ti. Thihnak hi zeidah lawh ti hngalhnak ah thihnak kha an pek i a nung ṭhan ti si. A pahnihnak a halmi hna cu miṭhalo mi hna pawl an umnak ding hmun hi zeidah a lawh ti hmuh ka duh ko ti. A sian cun an ti vanmi hna nih an pek ṭhiamṭhiam i hremhmun zeitluk in dah a fai, mi ṭha lomi hna an umnak ding hmun i zeitluk in dah a har ti kha a va hmuh hnuah a kir ṭhan i a pathumnak a halmi hna cu Pathian he a kalṭimi, Pathian he umṭimi, Pathian a zummi hna i an conak hmunhma, an comi laksawng hi zeidah a si ti hi nan ka piah kho hnga maw tiah pathumnak a halmi hna si ti si. A si ko an ti. Donghnak a halmi hna zong cu an piah tikah paradis ah khan an kalpi i a nuamh tuk tikah vawlei hi va kit ṭhan ding kha a zeiti hmanh in a duh ti lo i cuti cun a tang beh ti si. Cucu Judah mi hna pawl le ke lei khuaruahhar tuanbia Enok kong he pehtlai in an ngeihmi te kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. The Books of Wisdom timi cauk chungah a ngan paliam he pahra cun Pathian nih Enok cu a no lio te ah hin amah sinah aa lak. Zeicahtiah vawlei cung thurhhnawmhnak nih hin a buah neh sual lai ti a phang tiah an ṭial. Chim duhmi cu Enok nunnak hi zoh tikah hin a nun chung a nunnak dihlak hi Bawipa he an umṭi, an kalṭi, khua an saṭi, an ei an dingṭi ti kha el awk ṭhalo a si. Cucu a zumhnak, Bawipa aa bochannak a zumhnak cu Bible chungah record ṭial lo awk a ṭha lomi a si. Cucu nihin ah Hebrew zong nih a thar tein cucu a vun lak i zumhnak kong kha hrilhfiah a duh tikah cu Enok zumhnak lei i Heros mi pa cu a vun laknak kha a si. Kha pakhatnak ah hi Enok nih a kan cawnpiak mi pakhatnak cu zeidah si ti cun please God rather than man. Pathian nakin, sorry, minung nakin Pathian lawmhter kha Enok nunnak ah kan hmuhmi ah pakhatnak a si. Minung lungtlonter, minung lunglawmhter, minung duhnak kawl, minung i an duhmi peknak in Pathian aa lawm maw, Pathian na duhmi si maw, Pathian ca a si maw ti kha Enok nih hin a pakhatnak a chiah zungzalmi si. Hebrew ngan 11 a hme panganak ah khan zeidah a um ti si ahcun Enok nih khan van i a kai hlan ah Pathian lung kha a ton. Pathian lung kha a ton. Vawlei cungah hin thim dingmi pahnih kan ngei zungzal. Khoika na um zong ah, zei na tuah zong ah, zei khoi ki zei ti na um zong ah hin Bawipa nih hin thimmi pahnih an pek. Cucu zeidah si, zeidah kan pek ti si ahcun nifa na nunnak ah hin minung lawmhter maw si, minung hmaihngalternak maw si, Bawipa hmaihngalternak, Bawipa lungtonnak, Bawipa duhmi dah a si ti kha na nunnak ah thil pahnih a um peng. Cucu ṭha tein i tuak ve law cu thil pahnih chungah cun nifate zei khi dah naa thim deuh? Maw? Pathian rian kan ṭuan tik zong hin khikhi vawlei sinak in minung hna lungtlon le minung hna duh ning i um le minung hna duh ning i bia chim le minung hna duhmi tuah piak cu minung nih an duh deuh cu, minung nih cohlan deuh a si cu. Enoch nih mah kha fiang tein a hngalh ve ko. Amah chan ah hin minung hi an rak sual tuk ti si cu. Chim duhmi cu Pathian lung a tongmi ahohmanh an um lo. Cucaah cun amah Enoch tlawmpal a vun changtu Noah chan ah khan Bawipa nih minung an sual tuk cang kha a hmuh tikah minung ka ser i kaa ngaihchih ee a ti kha mu. Pathian lunglawmhter, Pathian duhning in um le ṭhut le dir le Pathian lungtonnak in anmah minung hawi lungton, anmah duhning vawlei duhning i kal kha minung dihlak nih an rak i thim ti kha zakhat zakhat a lang. Sihmanhsehlaw cu lio ah cun Enoch nih vawlei mi hna nih an kalpimi, an zulhmi, an duhmi mi lungtlonternak in Bawipa lungtontu kha pakhatnak ah aa thim. Cucu Enoch nunnak a pakhatnak ah a biapi taktak in a kan cawnpiakmi a si. I Enoch hi minung a sinak in minung lungtlonter, minung mi mithmai pek hi cu a ṭha ti a theih tuk, a hngalh tuk. Vawlei nuamhnak i duh paoh i nun le khuasak le vawlei he hawikomh hi a nuamh zia zong hi a fian tukmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa lungton kha aa rak i thim. Pakhat te vun lak ka dawhmi cu Moses kha tlang cungah Bawipa a va ton lio ah khan Israel miphun dihlak hna nih kan Pathian vei atu hi biak awk zong kan ngei ti lo, Moses hi khoika kal zong kan thei lo, a kir lai maw kir lai lo ti zong aa fian lo caah Aaron kha hi Egypt ram in a kan suahtu Pathian rak kan serpiak an ti. Cu tikah cun khoi a ti i an sui kha an ngeihmi tumbul tete a khomh a khomh i sui cawfa a ser i hi Egypt ram in an chuahtu hna Pathian a si ee ti. Aaron nih hin Pathian nih a duh lo ti a fiang tuk na tein a miphun hna lungtlonhter a duh cu. A miphun hna lawmhter hna a duh cu tikah cun Israel miphun pawl nih an ti lai tiah ka ruahmi cu Baibal ah ṭial lo nain Aaron nangmah ṭheuṭheu, nangmah hi kan in bochan ko, nangmah lawnglawng hi kan miphun ca rianṭuanmi na si, miphun a kan daw taktak tu hi nangmah pei na si cu tiah an ti len lai tiah ka ruah. Zeicahtiah an lung a tlonh hna tik an i lawm tuk, an tha a nuam tuk i Aaron kha Aaron kuah tiah an ti lai cu. Asinain Pathian nih a duhmi a si lo. Vawlei zong ah hin atu ah hin American le bang ah cun Pathian lungtlonternak in biaknak chung zong an hin ni tiang a zoh hmanh u, minung lungtlonter, mizapi duhnak tuahtu hi pakhatnak kan chiah zungzal. Bawipa aa lawmh lo a si ahcun ṭihnung taktak fawh a si cu. Cucaah cun kan tuahmi thil hi thil ṭha a va si phum ko lai natein Pathian mithmuh ah a ṭha lomi thil tampi a um kho. Mizapi te ca hin an i lawmhnak a si ko lai natein Pathian mithmuh ah a ṭha lomi thil um kho. Mizapi te an i lungtlin, mizapi te an duhmi a si ko lai natein Pathian duhmi a si lo kho. Cucaah cun nifa kan nunnak hin minung mit zoh, minung mit hmuh, minung duhmi maw kan tuah, Pathian duhmi dah kan tuah ti kha a biapi tuk mi si. Cucu Aaron, sorry, Enoch nunnak ah a pakhatnak ah a kan cawnpiakmi a si. Caan hmanung bik a phak tikah cun ee, Pathian nih Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Kan biaknak phung hi a lenglei in an tlaih lai i sihmanhsehlaw an chung i ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo ee ti. Kha pawl kha va hrial i zuam hna u. Caan par kan phan cang. Atu ah hin zumtu tampi zong zoh hna hmanh u, zoh hna hmanh u sih. Pathian duhmi taktak cu ahohmanh nih okay, biapi ah kan chia ti lo, kan i lawm kho ti lo, kan i nuamhnak a si kho ti lo, tha kan pekmi a si bal ti lo hi. Pathian duhnak taktak chim zong ah hin ahohmanh nih ngaih huam um tu lo cu. Atunak nakin minung zapi kan duhmi kan lung a kan tongtu thil paohpaoh kha kan dihlak nih kan zuan hnawh. Hihi caan par ah hin a phan te lai ti Bible nih kan chim ciami si. Cucaah cun nifa kan nunnak ah Bawipa lung a tongmi si maw, Bawipa duhmi si maw, minung duhmi dah a si ti kha kan thim thiam ding ah khan pakhatnak a chim ka duh. A donghnak pahnihnak ah Enok nunnak i a kan cawnmi a kan cawnpiakmi cu walk with God, Pathian he kalṭi ti hi a pahnihnak a kan chimmi si. Genesis a ngan panga he 24, next slide ah Genesis a ngan 20 a ngan panga he 24 ah khan Enok cu a ti, a nun chung dihlak Pathian he tlongleng ṭi in a nung i Pathian nih a lak caah a um ti lo. Pathian cu Bawipa he an kal ṭi caah hika hin Mirang nih cun Enoch walked with God and he was seen no more, for God took him. Bawipa he an kal ṭi caah khan Enoch kha hmuh awk um ti lo i Bawipa nih a lak ti kha Mirang nih an ṭialmi a si. Kha a si ahcun Pathian he kal ṭi, Bawipa he kal ṭi ti cu zeidah a sullam a si? A biapi tukmi si. Zeidah a si ti si ahcun Pathian he kal ṭi timi sullam cu zumhnak in kar hlan, zumhnak in kal tinak a si. Pathian he kal ṭi ti sullam cu zumhnak in kal, zumhnak in kar hlan, zumhnak in nifa na nunnak kha vawlei mit vawlei na zoh tikah zumhnak mit in zoh, thil na tuahmi paoh hi zumhnak mit in tuah ti kha hika hin Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo ee a ti. Zei thil ṭha na tuah paohmi kha Pathian nih hin a lung Pathian lung ka ton lai ti i ruah awk a ṭha lo fawh. Na zumhnak aa tel lomi thil ṭha tuahnak hi Bawipa lung a tongmi a si lo. Cucaah cun kan zumhnak tu kha Bawipa nih khan a cohlan i a lung a tontermi a si caah khan zumhnak he thil kan tuahmi hi a biapi tuk hringhran. Roma ngan 12 a hme pahnihnak ah hi vawlei kal ning in, hi vawlei duh ding in, hi vawlei nih an kal cuahmahmi bantukin kal hlah u te. Bawipa nih khan nan thinlung kha a dih umnak in kha nan ruahmi vialte kha a dih umnak in in thleng hna seh law te, in thleng hna seh law zeitindah a ṭial ti si ahcun cutikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Kha an thlen hna hnu lawngah khan Bawipa nih zeidah a lawmhmi thil a si, zeidah a duhmi thil a si timi kha nan hngalh khawh lai ee ti. Cucaah cun kan thinlung put, kan chunglei dihlak kha Bawipa nih a cohlan khawhnak ding caah zeidah a hau? Zumhnak a hau. Zumhnak loin Bawipa lungton khawh a si lo. Enok chan lio ah hin tunai ka chim bantukin kalnak ding a tampi. Vawlei thilri khi zei ka ti lai, a hmuhdawhtu thil tampi atu chan kan chan bantuk te a si. Sihmanhsehlaw Enok nih cu vialte a kaltaknak cu Bawipa a zumhnak thawngin a si. Bawipa a zumh tikah cu zumhnak mitthlam in vawlei hi a cuanh tikah hin, oh, vawlei hi mah hi ma kan zuan hnawh lengmang, mah hi ma biapi tuk i kan rak chiah, ziah mah pawl hi ma rak si tiah a tonmi kha zumhnak mit in a cuanh tikah zei a si lo kha a hngalh tikah khan Bawipa tu kha aa thimnak a si. Hebrew ngan hika hin Hebrew ngan 11 a hme 13nak ah hi mi vialte hna hi zumhnak ngei in an thi. Pathian nih a kammi hna cu an hmu lo, sihmanhsehlaw lamhlapi in an rak hmuh i an rak i lawm i vawlei cungah hin khual le a vakvai menmi kan si an rak ti. Bawipa a zummi vialte hi a vawlei an i nuam lai in an hna ngam lai i an duh a tling lai ti a si lo. Bawipa nih a kammi hmanh kha an hmu ta manh lo. Sihmanhsehlaw langhlat in an rak cuan i aw vawlei ah hin khual menmen a vak a vai menmen mi ralzam bantuk pei kan rak si ti hi fiang tein an hngalh e. An zumhnak ruah kha pawl intem kha pawl chikkhat te an tuar innak kha zeihmanh an rel lo. Zeicahtiah zumhnak lawnglawng in Pathian hi a lungton khawh a si i cu zumhnak loin Bawipa a lungton khawh a si lo ti kha fiang tein an hngalh caah a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh.